Tassa Thuetoqqamut tikinnerput taamatut ilaqariarluni nangeqqippoq ima: Fylla usingiareermat siorapaluleriarluta aallarpugut, inukittupaluk ajoqersortiliukkaat. Avannamut ingerlaallaratta Kangaarsussuaq uiariarlugu suli avannamut. Siorapaluk suli takunikuunngilara, qilanaarnarporlu takornarnissaa. Taamaallutami tikeqaagut. Taamani siorapalummi niuertorusiuvoq Ole Alaufesen, maannakkut utoqqalisoq, atuakkiortarnermigut atuagassianilumi assigiinngitsuni nuannerluinnartunik ilanngussarsimanermigut kalaaleqamminit tusamasaallualereersimasoq. Inussuaq ittoornasaanngitsoq, qungujussaminik sipaanngitsoq, tamanut ilassiortoq, Avanersuarmiunillu asasilik pingaartumillu oqqorlerni. Inuk taanna nalunngereerpara Aasiannili niuertorusissamut ilinniarluni pisiniarfimmi ittut siullersarisimammassuk. Siulliit niuareermata ikaarpunga usingiarnissaminnut piareersalereersut. Olelluaasiit takulerlunga ajattunngilaanga. Iseriartoqatigeeqqaarallarujaangalu ajunngitsorsuarmilluaasiit pillunga. Nuliaqqinneruvoq, taavungami tikitsiaannarlutik nulernikuugami. Taamani nallinnartut ilagisimagaat tusaamavara. Inuup atugaasa ilaannik oqimaatsorsuarmik atuaqarsimagami. Inuulli taassuma tarnimigut nakooqisup qanilaartuusullu atukkani artornartut qaangerluarsimavai nipaatsumik qasusuitsimillu inoqarfiit avannarlersaanni kiserliorluni ilaquttaminullu ungaseqaluni. Ulikkunneeriarlunga usingiartorsuarnut ikiupertaariartorlunga anivunga. Siorapaluup sissaa sioraannarsuugami iluamik tulaffiunngilaq. Pingaartumik assartuut usingiaat ulikkaarluni usilersorsimatillugu. Taamaattumik pissuanapajuppoq, tassa aarlerinakujuppoq, imarli manissorsuummat ajorpallaarani. Tassani ikiupertaalersunga taamaallutik qisuit niusassatik kingulliullugit nioraleraat timmullu naakkiussuutiinnarlugit tuttullu tigullutigulluartulerluta unaana sullartoq nalikkaaginnavikkut salliligamersuarmik naalitseqaanga. Issukassaakkalu eqqorluangaarmatigit silammut anersaarneq ajulerlunga uppiinnaqaanga. Sissami niuerusaaginnalersunga nikuitippaannga. Taamaniuna Avanersuarmi nakorsaasoq dansk-amerikanereq. Amerikamut nunasineq, Amerikamiumik nulialik, nulialu napparsimavimmi paarsisuusoq. Taamanikkut taakku ilaapput umiarsuaaqqallu usingiarnerani nakorsiartitsillutik. Usingiakkat akornannut tamaanga iligaannga arpaarsimariarmanni nakorsaq tikiuppoq. Allatut ajornaqimmat tamaani sissap killingani kivilerlunga misissortippunga. Siorapaluk takornariarigakku tikeqqaarama isumaqarsimanngikkaluarpunga Inussuarnut isillerniarlunga. Allatulli ajornaqaaq una nakorsarsuummat annersimagamalu tunniutiinnarpunga. Misissutsiaannarlunga peqquaanga umiarsuaaqqamut ikaassasunga Thulemi misissorluassagaminga. Ikaaginnarlunga ininnut innarpunga anniartupilussuanngorlunga. Sivitsortoq oqarput: Inerpoqooq, aallalerpugunngooq. Aappaatigut qujanaallak. Thuletoqqamut uteriaratta napparsimaviliaannaqarpunga allaakattajaaginnaq. Ajaakkullu tusarsimariaraminnga napparsimavimmut isaasut qissasiinnarpunga savissuimmut tikinnissara qularnangaarmat. Taamani Otto Rosing oqaluttaavoq Ajaarmalu Saalannguup najorpaanga aammami assasuugaminga. Taamani ajoqisoq qilanaarneq pakatsingaarnermik ilapaqutaqartilerakku taamalu savissuimmut angerlarseq. Nakorsarsuup misissoraminga ernumaqqunngilanga nipaallisaatinik tunivaanga qanoriliornissannillu ilitsersuullunga. Taamani nalikkaakassaakka avuunaraalluk tungujortuinnarsuupput pullattorujussuullungalu issukassannik. Eqqartortariaqarunanngikkaluartoruna eqqartoriga taamani nakorsap pikkorissimassusia paasigakku. Ilami innersuussutaa ilimananngikkaluarnermik. Inappaanga imeq sermilersorluarlugu ullormut arfinileriarlunga issuukka nilattartassagikka. Kisianni aqaguani imaajarpaanga aakkujussuaq imertapajulik suunersamik akulik milluartillugu assullu ilerfaallaatigaara. Ullup ilaa unnuppat aallartussaasugut Ajaakkunaasiit isersimasut nakorsarsuup oqarfigitippaanga ernumaqqunanga taamatullu pullattuuleraluaraangama innersuussisimisut iliupallattassasunga. Sunaaffami sivisuukasimmik nillittaarissarumaarama nillorsarlugit nalikkaakassaakka qatsutivillugit. Unnuk aallariartorpugut. Illuukka tamarmik qaniorput, Mariami aamma ilinniartunngoriartorluni aallalermat. Ortullu inuulluaqqullunga oqaasia nuannaajummernerujussuarmik nassataqarpoq imaakkami: Upernalerpat qimmissarsuatit aaniarigit qeqaravit illoornit Ajaarnillu uannillu tunissutiassavit ilassaat. Taamani pississaangajalluinnarpunga tusagaq tusarningaarmat. Unnuleraa Thuletoqqamit aallaratta unnuaa iluamik sininngilanga qilanaarnermit nunarsuannillu alianaarnermit. Kujavariartuaarninni nunat ilisarnartut amerlagaluttuinnarmata. Ilami soorlululuunniit tikkat silaannarsualaannguup naamatitaa tipigeqqiivittut sorluukkut isaasoq qamunga tarnima ilerpiaannut allaat pilluangaalersitsisoq. Qulequtaq atilik Savissuimmut userpunga. Ulloqulaalersoq Innaanganersuaq uiareerlugu Savissuimmut tikisartuinnaleqaagut. Iluliarasaaq ukiarsalereerluni ukiap silaannaata tikkanik silaannarmik minguitsamik naamajuminartumillu tipigisseruttoraa. Suli avasialaartugut umiatsiannguaq qaannallu pisinnaasut tamarmik parsiaapput. Ilisarnartorpassuit nilliuarpalullutik Kaalipaluk tikeqisoq. Aatsaalli taamak pilluaaminartigisumik. Kisareermat umiatsiarlu talimmat inui niuerartut siulliit ilagaat Laasi. Soorunami allanik siulliullunga ilassivaanga anaanakkullu qananngutikkalu ajunnginnerarlugit. Umiarsuaqqap naalagaa usingiarnissaq pillugu oqaluutereeruniuk usillu allagartaat tigureeruniuk nammineq kingulliujumaarami massakkut uanga ikaapallaqqummanga ikaarpunga. Sissamiipput kikkut tamarmik ilisarnartut. Kiinna tamarmik annunnissamik eqqarsaateqarunanngilluinnartut, qungujularrapput allallu nipiginngilaat. Kaalipalugguaq angisuunngorluaqanersooq. Ilami ukioq ataasiinnaagaluartoq alliartorunarnermik malunnartumik allisimagama. Anaanakkut qatanngutikkalu saaqqaarallarpakka. Anaanaga nuannaaqaaq pingaartumillu angaara Looqi ilaasoq tusaramiuk. Taamaniuna angaara saffiujugami ungasiliartoqartillugu maskiinamut qanorileriartoqarnissaanut sillimataasartoq. Tikikkatta annersimaninnik assut malunnaarsaarpunga. Isersimalerluta aatsaat anaanaga tamatuminnga kalerrippara. Soorunami narrujuummeqqaaraluarpoq. Nuannaarnerpulli akornuserumanagu paaseqatigiilluarluta qaliani sinittarfimmi nalagallartussanngortinneqarpunga. Ulloq tamatuminnga akornuserneqalaaraluartoq nuannersunik allanik pisoqaqqippoq. Taamaaqatikkalu piumasut tamarmik takusaallutik isertarput, pingaartumillu taateraaqussuara. Unnuup ingerlanerani umiarsuararmiut Savissivimmiullu qeqarninnik kinguluillutik nuannataavissorput, taamanilu aatsaat tunissutisiassakka tunniunneqarput. Tunissutisiakka ulloq manna tikillugu timip piinit nuannernersaasutut isigisarpakka. Tunissutinillu tamanit nuannarinerpaavakka qamutit ineriikkat, qimmit inersimasut tallimat, tallimmiullugu qimminnguara arnaq ningioqutissara, ernuttamik ateqartitara, qimminnguaq kajuala, tassa isumaqarpoq kajuannguaq qaamasoq. Taannannguaq nalunngilara qimmeq qanoq asajuminartigisoq. Atuarliukujutsillugalumi isumaga allamut saasarnialeraangakku inummik oqaloqatissaqarneq ajorama toqqorlunga taannannguaq ilaliuttarpara isumapalaanut puigorsaasiullugu. Ukiuppat apummut ingillunga aasarsuutillugumi suut tamarmik naammannerusarmata. Kaperlassuarmi Quipaluup tunuani apummut ingeriarlunga niaqunnguatigut tagiartorlugu qullikasaakka kuuttut oqaaseqarnanga merngerfigalugu eqqissiartuutigisarsimavara. Soorlululuunniimmi paasisaraanga tarnikkut nanertuuteqartunga niaqunnguanimi qissallallugu qiviartarnera puiunngisaannarpara. Ilisimatuut oqartaraluarput qimmit qungujunneq ajortut. Uangali assortortarpakka. Qimmit inuunerup ilarsuani inooqatigisimallugit sualummillu inuilaarsuarmi oqaatsinik paasinissinnaanngikkaluarnersut ilaanni oqaluuterujullugit unaleraangata qungujuttutut pissuseqartittuusisarakkit. Inunnimi uumasunilu isit nuannaarpaluttut, kamappaluttut, aliasuppaluttut, qunorpaluttut, qinnuteqarpaluttullu kiisalu asannippaluttut qinngarsoorpaluttulluunniit malunnartaqaat qanoq pinngitsuusaartigaluaraangamilluunniit. Qimminissaaq taamaappoq. Nannut tikikkukkit aamma uterfigissavara. Qamutit ineriikkat tunissutisiama pisataraat ikumasartoq, tunkinnguaq, igannguit, qulleqarfissaralu kiisami issiaviginagu atornissaatut usikattassara, kiisalu ingorassakka issiavissaralu tuttup amitsiarsua nutaaq. Qimminut taariikkannut ilaapput ernuttap piarai qimmiaarujussuit pingasut ukialerpat qimajaarsaanneriaasut. Anaanakkummi Laasillu nalunngilaat allamut ingerlanngitsunga aammalu qeqaartorlunga aallartinnagali ilisimareerpaat kingumut maaniileruma piniarnikkut pingaartumillu qimussernikkut pakitsitsinavianngitsunga. Piniakkunummi qanittuararsuusunga paasereernikuuaat. Aasap ullorsui qaangiutilertorput. Ukiassalerporlu. Peqqissilluinnarsimavunga. Anut pituuttallu nutaat piareersarpagut, qimussimillu atugassavut suut tamaasa ittuiartereerlugit. Laasip pingaarteqaa suut tamarmik piareersimanissaat, kusanaannaratillu aamma iluamik suliarineqarsimasuunissaat qajannaatsuunissaallu. Tamanna anguneqarsinnaavoq pisattanut suugaluartunulluunniit peqqissaarnikkut, allaammi illup iluanut akisussaaffinnullu tamanut peqqissaarnissaq Laasimit anaanannillu kingornunnikuuakka. Taamaattumik pisataqarpunga attartuunik pigisara sumungaalussuaq pigisarlugu paarsilluarnikkut. Qimusserfiunnginnerani aallusilerparaasiit terianniarniarneq qerrunut pisuloorlunga aqissinnguilluaasiit akuttugaluagamik takulertakkakka ilanngallattaalerlugit. Qimussilernissaq sioqqullugu qaqqani kiisartulersortarpugut anaanagalu kajarumassannginnami ilaanni kiisartulersueqataasarpoq. Kiisartuliaqataasarlunilu. Anaanapuigami ajornaqaaq kiisartulersullaqqinnermik terianniatsiassaaq. Tassa taamatut ingerlasarpugut sikunissaata tungaanut. Savissivik qeqertaavoq taserpassualik, ilaat tasingaatsiarsuaq eqaloqarpoq sisuuitsunik ilanngui angajaavissuusarlutik. Aalisarlugit kakuinnilluunniit kaporniarlugit piniartarpagut tatsit sikutileraangata nunalu apilluni qimusserfissanngoraangat. Qilanaaqaanga qimmersaama nutaaratimalu qimoriarsarnissaannut. Tamattami qimussimut qiilluta tasipaluup sikunissaa nunallu apinissaa ernitsaattarparput, nunaqarfinnguarput alilaarlugu inuunerput allannguusilaartaratsigu. Taava qulequtaraaq nammineq qimmeqalerpunga. Nuna aperiartoq nunaqqatigiit tamatta tasipaluup eqqaaliarniaannalertarpugut. Anaanakkut immikkut qimusserniartut aamma uanga immikkut. Masaanakkut qillakkullu usoraluillu nuannaartorusarsimasakka kiisaaku taamaaqalersornialillarlugit. Nutaaratikkaaku tasikumiartarlugit periarlugit qamutereeraatinnik tassa meeraagallarama pinnguannik toqqorlunga sungiusartarikka pisinnaallualermatalu anaanaat ernutaq ilagitittalerlugu. Siumut saareernikuupput, tassa sungiussereernikuupput. Ulloq aallaarfissarput nallermat pikeriarluta aallagaatileqaagut. Qimminuku taavani ukioq kaajallallugu pituttaasartut. Qimmeqarfinni kujasinnerusuni aatsaat qanittukkut pissuseq taamaattoq atulerpaat. Qimmit aasarsuaq tamaat pituttaallutik uninngakatannikuunermik qimuleqqaarallaraangamik peqqarneq ajorput. Taamaattumik eqqarsaatigisalerakkit siulliullunga aallarniannginnama tamarsuarmik aallaarallarmata aatsaat aallarpunga. Qimmikkami pingaartumik nutaartaat saneqquatinnianngilakka, saneqqutsaalineq nalullugu saneqqunneqartillutik uerisarmata sorpassuanngortarlutillu. Maaniitillungami taamaattumik qimmeqarnianngilluinnarpunga. Qimmersaarsuakka pernaammik aallarpakka arfineq-pingasulisaartutsiarsuullunga. Naamimmi ajornaqaaq. Isigisoqanngilaq. Taamaattumillu aallaqqaarsuummata qajassuuppakka. Utoqqartaasa pitsaanersiugaasimanngikkaluarlutik nalunngilaat immikkut qimmeqatigiinngorsimallutik nutaartatillu alutorinermit qiimmaruassimapput soorluli narrunikuunngitsorsuit. Ingerlammersorlunga paasivakka ukiullarpat sikkorissippata ajorniarunanngitsut. Namminermi ilisarisimalluarpakka nerisitarannikooriakkit. Nuannaarmata sakkortuuliorfiginaveersaarpakka pakatseqqunagit qimuttalerunik qiimanerussammata. Tamatuma kingorna paasivara eqqortumik iliorsimallunga. Illinersuit atuaannarakkit ilarsuakka aalisalereersimasut tikippakka perruinnapalaartuinnaallunga. Qimmillu qasoqasuunnginnermit imminnut unasuinnakassaapput akkuni eqqissinngillat. Anaanakkut tikippakka Laasilu malugaara tulluusimaakujuttorujussuaq. Sunaaffanumi inullupaluk qassersulerpat iluaqutsiukkumaaramiuk. Tatsimi eqaluarniallaratta aamma taamatut pivunga. Aallakaaterillarmata aatsaat aallarpunga. Ajornaqaarmi aatsaat iluamik qimmikka qiimmassimapput. Inuusuttuararsuullungalu kiisa isumaliuleraluaqaanga qimussit tamaasa saperunnaarlugit. Eqqarsarluarnermali isuma taamaattoq tunuartikkallarpaa, aatsaammi aallartippunga suliluunniit ungasiliarsimananga. Ajunngilarmi perorsassaqaarpassi. Nunakkuinnaq kisima sungiusaavunga. Peqateqarnianngilangalumi pileqqaat sungiusarneranni isigisoqarnianngilluinnarama. Eqaluarniartarfik taanna ungasinngisaaniittoq Qaqqannguaq ilaminit immikkuullaralluinnarluni Narsartarsuup qitikannianiittoq teriannianut kiisartulersorfissaqqigilernikuugiga. Immikkuullarilluinnariarmat pasitsaappara terianniat nerisissarsiortik ingerlaginnartartorsuusut anersa akunniffigissannginneraat. Taamaattumillu kiisartuutikka qulitsinniittut piiariarlugit ullut arlaanni kiisartulersoriartortarpara. Tikeriaqaara aarimmi terianniat tumerasaartuinnarsuaq. Arrissunnagu kiisartulerfissannik qinerluariarlunga ikkussuuppakka. Aqaguani pinngilaq. Aqaguaguani takusarpakka. Qimmilivigisartakkannut unitsitsigama pitoriarlugit kiisartukka alakkaareertarpakka. Siulliit taamak. Ilai ersiinnarmata takulerpakka ungaleriillutik qernerinnarsuit marluk keeqqasut, tassa kiisartunut kiisissimasut. Nuannaajummingaarama tuaviuinnaq ornippakka toqullugillu. Asulu meqqorikkuloqalutik. Taamani qaqqaatinngualersimasara sikunissaata tungaanut arlaleraarfigaara. Ilaanniuna kiisartuleriarlunga, qimmileriarlunga Qaqqannguaq taanna pisummik kaajallattarakku aqupisunik naammattuinialullunga. Ullut ilaanniaasiit taamaaliorniarlunga pileriarpunga patronikka qimannerakkit. Qangamita taamaakkama. Uannut qinngarimmertorujussuullunga alla eqqaaqqaanngilara nanorsuaq. Qanoriliussagaluarpungami taava nalaatsortumik nanorsiulillassagaluaruma. Taavanersuarmi pingaartumik Savissivimmi nannut naammattooriataarsinnaaneri nikalluussassaaneq ajorput. Ajornaqimmat savissuara kisiat tigullugu kiisartukka iluarsaakkiartorpakka. Qaqqannguup kujammut isukanniata qaaniittut kingulliuttarakkit tassani iluarsaatereerlugit ammut qivialeriallarama qernertarsuaq sumik sianiisaqarani ataallunga innaarsuttarsuata tungaanut pilloreerlunga taavaana ungasissaqqissikutsoortoq. Taamaanneq ajorlutik nalaatsortumik sakkuilaarpaanga isumaqarpoq soorluli nalunngikkaa sakkoqanngitsunga. Qummut majuarfissaqanngilaq. Najunngilaralu uterniaruni kisianni aatsaat aqqusikuni atorlugu utertussaq. Taamaattumik ujaqqamik milluutissannik angajaakullassuarmik tigusivunga qulaaniimmi alakkarukku qattaavissortussaavara. Ammut pississinnaanngilaq innaarsuk portusuujummat. Piareerluinnarlunga alakkarpara qummut isigiuannguaraanga. Taamami pisariaqarmat uungamineq miloriarpara timaannakassaatigut eqqorlugu. Tassa kisimi pullappallassuaq. Terianniaq avammut tammikkami taamak innaarsuup ataannaanut tarrippoq. Tuaviinnaq uiartereeriarlunga tuffiata missaannaanut ornillugu taamak tuffissualiuna aattaqarami. Tassalu qimmikka tusarlugit kalussarpajulersut arpaannaq alakkarlugit terianniap taassuma arritaqarani saneqqussimallugit taavaana qaqqamut illuatungitsinnut ikaalereersimasoq. Qimminnik peersisariaqarama eqqaanngilaraluunniit. Malillugu aallarsaannarpunga. Sussaakkumi taava. Sakkoqarnangalu savissuarliuna.